Misie, madam, bonswar e bienveni pou nou biltin nouvel pou sa merkredi le 28 me. Nou koumans avek bann gran tit. Lapolis inn konfirme ki inn ena enn linsidan, sa enn bato savire ki inn arive dan zanmirant Ile de Romainville. E nou kontign biltin avek lezot gran tit. Komision Eleksion enn apremidi dan Lasanble Nasional anonse ki depi 2020 ziska la, inn ena enn total 2878 zenn ki inn anrezistre pou vote pou premie fwa. Touzour dan Lasanble, minis responsab pou lafami inn yer anonse ki travay inn koumanse pou devlop enn sistem rezis ki pli efikas pou bann home carers. Osi dan biltin, zafer zarm ek prevansion terorizm, li kontigne demin avek bann mem avoka ladefans ki reste, e sa i swiv enn desizion Lakour Siprem azordi. Eliel Meriza, li vinker Lakoup Prezidan pou Lakademi Maritim apre ki inn konplet son letid lane pase. Biltin an detay aprezan, Lotorite Por Sesel, SPA, ansam avek Lotorite Sekirite Maritim Sesel, SMSA, inn konfirme ki ena enn bato avek paviyon komorien, enn bato apele Sedal, ki inn savire dan zanmirant Ile de Romainville. Gard lakot inn gagn deplwaye pou zot koumans bann resers ek sovtaz. Anplis, ena enn lekip reaksion lanvironnman ki lor sit, ki pe koordine ansam avek gard lakot, SPA, osi SMSA ek lezot partener pou limit okenn domaz lor lanvironnman. Sedal ti ariv sorti Salalah, Oman, pou pran delo fre e osi bann lezot provizion, e li ti pe... Alor, li ti ariv isi pou li pran bann provizion parey mo'nn dir, e osi delo. Parmi sa 11 dimoun ki ti abor, 10 an sekirite e stab, e enn manm lekipaz li reste manke, e lekip sekour li ankor pe rod sa enn ki manke. Antretan, lapolis inn dir ki loperasion resers inn sispann pou azordi, sa i akoz kondision lanmer e osi vizibilite ki fer sa loperasion difisil pou kontigne la aswar. Biltin i kontigne, donk, dapre bann statistik Komision Eleksion, enn total 2878 zenn inn anrezistre pou partisip dan eleksion pou premie fwa. Sa statistik i konpri bann ki inn anrezistre apre dernie eleksion an 2020 ziska la me sa lane. E Komision Eleksion ti fer sa deklarasion devan Lasanble apremidi pandan staz komite. E sa i swiv desizion Spiker Lasanble Nasional pandan sesion yer, letan li ti pe donn son ruling konsernan enn PNQ dirizan lopozision ki ti pe adres sa komision. Sef Zofisie Eleksion, Manuela Amesbury, ti koumans so deklarasion par explike kwa ki Komision Eleksion i klasifie koman bann first time voters. La, li ti dir ki sa pa zis inkli bann zenn ki fek gagn 18 an e ki pe al vote pou premie fwa, me li osi konpri bann sitwayen ki natiralize, bann ki pa'nn zame anrezistre e bann ki pe gagn reinskri lor lalis voter e ki pa'nn zame vote koman bann first time voters. Pou lane 2020, ti gagn nou nef nouvo lanrezistreman. 2021, 301 nouvo lanrezistreman. 2022, 384 nouvo lanrezistreman. 2023, 719 nouvo lanrezistreman. E 2024, 1019 nouvo lanrezistreman. Pou lane 2025, depi Zanvie ziska le 27 Me 2025, 1251 laplikasion pou nouvo lanrezistreman inn gagn kolekte. Eski ou kapav dir nou spesifikman, an sa ki konsern bann zenn ki pou vot pou premie fwa, konbien ki'nn anrezistre ziska la? Bann ki'nn anrezistre, i tonm 2126. Sa i dapre rezis voter ki ti sertifie le 31 Mars 2025. E pou sa lane, ziska prezan, ki nou'nn rekorde, i ena 752 first time voters ki'nn anrezistre. Sa, si nou pou met li ansam, i pou adisionn avek sa 2126. Sa figir ki mo'nn done, sa 752, bann ki'nn fini pibliye sa. Me antou, depi Zanvie ziska le 27 Me, yer, nou'nn rikord nou 1136 first time voters ki'nn fer zot prosedir. Ki fer ki i reste nou, from sa 752, i ena ankor ki nou dan prosedir pou fer verifikasion e konplet zot prosedir. A sa moman zot, ki refleksion intern zot pe ena lor sa kestion gagn nou dimoun pou partisip de sa ki nou pe apel zot drwa sivik? Parski si ena enn antite Sesel ki fer piblisite, se zot. E sa Seselwa, si li pankor tande pou dir bizin anrezistre pou vote, mo pa kone kote li ete li. So, eski zot pe fer refleksion pou dir nou les li parey li ete, ouswa eski nou bouz avek sertin pei ki vote dezorme i mandatwar? Komision inn deza koumans sa bann konversasion pou li reviz son lalwa, baze lor sitiasion ki mannyer i ete la prezan, pou kapav fer sir ki nou, koman enn institision, nou kapav capture plis voter posib. Mo anvi ankor repete pou dir eleksion e biznes tou dimoun. Wi, nou met tou fasilite dan lalwa ki donnen pou i obliz nou pou nou met dan bann stasion, pou nou fer dimoun vinn vote, met piblikasion. Be on election day limem li, i depann enn kantite lor sa individi, si i pou vini oubien non. Lezot size ki bann manm ti demann kestion lor la, ti konsern bann lamannman ki Komision Eleksion ti pe propoze pou fer dan lalwa eleksion, bidze ki Komision Eleksion i ena pou travay avek, e osi resours imin, parmi lezot. Dapre statistik lazans Home Care Agency, i ena 3275 carer ki'nn anrezistre avek sa lazans e i ena 854 dimoun ki ena 15 an a 64 an e 2359 ki aze 65 an e plis ki pe benefisie avek enn carer atraver sa lazans. Se sef egzekitif lazans Home Care, Daniel Calais, ki ti donn bann manm Lasanble Nasional sa bann sif, swivan enn kestion ki manm elekte Plaisance Richard Labrosse ti demande lor sistem rezis home carers. Misie Labrosse ti anvi kone ki kalite travay ki pe gagn fer pou met sa rezis an ord e ki kalite sipervizion ki pe gagn fer pou bienet resipian e osi dimoun ki pe donn sa servis. Dan son larepons, minis responsab pou lafami, Marie-Céline Zialor, ti dir ki sa lazans i ena enn database ki an se moman zot pe travay avek enn konsiltan pou kapav ena enn sistem rezis pli efikas. E an sa ki konsern sipervizion, sa i gagn fer dan diferan fason, Mr Speaker. Premierman, i ena vizit ki gagn fer pandan lasemenn kot lakour. Zofisie lazans i verifie plizier kriter pou evalie si bann swin i satisfezan. Dezieman, letan i ena enn konplint ki antre, zofisie al verifie kot sa ki'nn fer sa konplint pou sey trouv enn solision. E lazans i osi fer survey pou anmas linformasion. E an 2024, Mr Speaker, lazans inn fer survey dan senk distrik: Perseverance 1 ek 2, Roche Caiman, Grand Anse Praslin ek La Digue. An 2025, ziska prezan, survey inn gagn fer Baie Sainte Anne ek Anse aux Pins. E sa lexersis pou kontigne dan lezot distrik. Pe gete si ena enn standar, guideline standar kot zot laba, ki ler sa resipian i vini, li osi kapav gagn enn kopi avek li ki kit anba li, kot ler ena bann kiksoz ki pase, ou vwar zot pale, zot pe call tou diferan landrwa, e sinp rezon se ki akoz napa enn standar. Nou ena enn standar ki'nn gagn devlope pou nou donn swin nou bann dimoun kot lakour. Li enn dokiman konpreansif, li la, e se sa ki gid tou nou bann zofisie monitoring ler zot fer vizit kot lakour. Me anplis avek sa, pou nou plis sible swin ki nou bizin donn nou bann dimoun, i ena osi enn care plan ki gagn devlope spesifikman pou sa resipian. Akoz pa tou resipian ki parey. Nou pa le ki bann caregivers i travay dan vid, olie donn sa swin medikal osi, zot fer zis travay domestik. Donk, sa care plan i defini ki swin nou bann caregivers pou donn nou bann benefisier. Enn carer pe travay avek de resipian. Eski zot ena incentive an plis ki zot pe gagne, e si wi, ki kriter ki gagn servi? Dezieman, CEO inn koz lor sa care plan. Konmela nou konnen i ena bann dimoun ki pe fer vini zot prop carer, zot gagn zot GOP. Eski sa carer ki vini anba sa GOP, i osi tom anba home care e i osi bizin swiv sa care plan? Nou ena 22 caregivers ki pe travay avek plis ki enn benefisier. E lafason ki nou determinn kriter pou nou donn zot sa allowance ki 700 roupi pou lemoman, se enn assessment ki gagn fer lor teren, ki kot lakour. E i pa otomatik si ou ena de benefisier, ou gagn 700 roupi. Dan en ka kot ou ena enn benefisier ki bedridden, ou ena enn lot ki ena enn lot kondision ki demanding, ki ou bizin donn plis swin, se bann kondision parey ki nou servi pou nou kapab allocate sa allowance 700 roupi. So, care plan pou bann etranze, nou pa ankor rant dan sa faz travay, me dan nou lalwa, i ena sa provizion pou nou osi travay avek bann caregivers ki prive. So, an se moman, ena enn travay konpreansif pe gagn fer, e an tan e lie, nou pou amenn zot on board, zot pou bizin anrezistre avek lazans, zot osi, zot pou bizin enn sertifika ki lalwa i preskrir, ki determine pou zot travay, pou donn swin. E a se moman la, standar e care plan i ava gagn aplike pou bann caregivers ki prive. Lasanble Nasional inn osi aprouv kreasion enn komite pou etabli bann fe otour sirkonstans kot kat manm Lasanble Nasional pa'nn soumet zot form deklarasion bien avek Komision Antikoripsion ant 2023 e 2024. Mosion inn pase avek 21 vot pou e 10 kont. Sa komite pou osi fer rekomandasion sanksion kont sa bann manm si zot an defo avek okenn lalwa. E sa komite i ena 30 zour pou prezant enn rezime zot travay avek Lasanble. Mosion pou etabli sa komite ti prezante par manm elekte Mont Buxton, Gervais Henry. Pou pa soumet nou deklarasion parey lalwa i demande, i pa enn latitid nou linstitision i dwatet tolere, akoz i demontre mank respe pou bann linstitision ki osi nou bann partener. I montre enn mank langazman an term rann kont avek latransparans par sa bann manm inplike avek pep Seselwa. Isi mem dan sa Lasanble, nou pas letan akiz sak kote latab kouma koronpi e voler. Selman apre noumem nou vire e refize deklar sa ki nou posede, alor ki mesaz nou pe anvoye? Nou isi andan, nou fors bann zofisie public service travay drwat, rann kont atraver nou rol oversight. Nou ena enn kod kondwit kouma parti nou standing orders ki koz lor nou devwar piblik pou mentenir lalwa. Sa mem kod i adres nou kondwit personel ki inkli rann kont, lonekte avek enn karakter dirizan. I koz lor nou kondwit vizavi lintere piblik e ki manier a tou moman nou bizin konport nou dan enn fason pou mentenir e ranforsi konfians e konfidans piblik dan lintegrite Lasanble Nasional. Nou gagn demande pou pa zanmen fer okenn aksion ki kapav abes repitasion nou linstitision. Nou kod kondwit i dir nou a tou moman met antet ki nou bizin ouver e fran. Me pli inportan, nou kod kondwit i spesifikman adres size deklarasion lintere. Mosion pe demande ki enn komite i gagn kree, koumsa pou bann manm ki'nn azir kont lalwa a gagn kriye e ofer enn loportinite pou zistifie zot aksion. Sa komite a ofer nou enn platform e loportinite pou fer enn lanket detaye dan sa sitiasion. Li ava asire ki tou levidans neseser a gagn konsidere e okenn linformasion inportan pa gagn rezete. Sa fason travay a kapav ed nou dekouver lezot kiksoz tel ki mankman sa lalwa a kapav ena. Li ava osi ogmant konfians piblik e an zeneral donn Lasanble enn meyer rezilta. E avan ki bann manm ti aprouv sa komite, zot ti donn zot reaksion lor mosion ki Msye Henrie ti'nn amene. Lalwa i dir, dan son seksion 11, kot en manm Lasanble oubien okenn public person ki san reasonable cause, li pa Lasanble ki determinn sa, san reasonable cause, i pa deklar son asset, i fer en lofans. Eski, Mr Speaker, ou'nn resevwar okenn dokiman an ekri sorti kot ACCS ki okenn manm Lasanble inn komet en lofans? Larepons, Mr Speaker, ou konn tre bien, i non. Rol en manm Lasanble Nasional, se pou pas lalwa. Nou pa kapav pas lalwa, apre nou kas lalwa noumem, Mr Speaker. Hein? Declaration of asset pou bann public person gagn pase. Nou, bann manm Lasanble Nasional, ki mannyer nou kapav refize pou deklar nou asset? I nou responsabilite. Nou bizin swiv sa lalwa ki noumem nou'nn pase, Mr Speaker. Nou ena responsabilite oversight, Mr Speaker. Se nou ki vey kont piblik. Se nou ki pas bidze. Nou pa kapav pe vey kont piblik, me selman nou pe refize deklar sa ki nou ena, Mr Speaker. Zot pe servi zot mazorite, zot pe set en klima dan en keksoz ki napa nanye pou fer ek Lasanble Nasional. Lalwa pa provide dan okenn fason pou Lasanble Nasional interfer dan sa sitiasion. I ena son preskripsion, e son preskripsion i dan lame ACCS. Be zot, zot konn tre bien ki zot pe fer zot. Zot pe sers pou aplik en presion politik lor ACCS pou zot gagn serten rannman, akoz i ena keksoz ki zot anvi gagne ladan zot. Eski nou ena zis kat manm? Eski nou ena plis ki kat? Sa i enn keksoz ki komite, lemoman ki'nn gagn forme, i va etabli, i va fer bann rekomandasion aproprie, pli tar, i va gagn soubmet avek ACCS pou ACCS fer lesansiel baze lor manda ki Komision Antikoripsion i ena pou exekite dapre bann provizion legal ki existe. Lasanble Nasional inn aprouv mosion prezante par manm elekte Au Cap ki pe demann gouvernman pou reviz kod kondwit etidian ki date depi 2010. Mamzel Kelly Samynadin inn dir ki sa mosion i ena pou bi amelior nivo disiplinn dan bann lekol e mosion inn pase avek 20 vot pour, 0 kont e 8 abstansion. Dan son lintrodiksion, Mamzel Samynadin inn dir ki inn fer konsiltasion avek bann etidian, paran e osi bann edikater pou vinn avek son mosion. Laplipar bann etidian ti dir mwa ki zot pa okouran ki nivo konportman ki zot lor la, me zot konnen ki bann lofans ki kont regilasion lekol. Zot osi okouran ki ena counsellors ek bann head of years ki la pou ed zot lor sa laspe disipliner. Laplipar paran ki mo'nn koz avek pa ti an faver sispansion, akoz zot pa santi zot konfortab pou kit zot zanfan kot lakour san okenn sipervizion, me lor lot kote, i ena ki'nn exprime ki zot pa pe fer ase lor nesesite ena bon konportman kot lekol pou benefis lansegnman ek laprantisaz. Bann ansegnan ki mo'nn konsilte i sorti dan de lekol respektif dan mo rezion e zot inn met mwa okouran ki lager, sikanne, mank respe pou lotorite, truancy avek bullying i bann ka pli alarman. Lor nivo primer, bann mezir ki gagn pran i plito conflict resolution, lanfaz lor bann social skills, zanfan i gagn garde andan pandan letan rekreasion e pou bann lofans parey lager, sispann i gagn aplike. E lor nivo segonder, bann mezir remediasion ki gagn aplike i parent conferencing, konsiltasion counsellor oubien psikolog, ensi ki sispansion. Mr Speaker, inn ena enn logmantasion dan bann rapor dezangazman lor lapar bann etidian, logmantasion dan bann linsidan konportmantal e mem dan konfli ant bann edikater avek paran lor kwa ki gagn konsidere koman zis oubien aksion disipliner apropriye. Boukou dan sa bann ka inn monte, non pa par malis, me plito akoz bann polisi ki pa azour, bann lekspektasion ki vag e mankman en langaz kler e inkliziv ki rezonn avek larealite aktiel nou bann zenn. Mo anvi et kler, Mr Speaker. Sa mosion i pa enn lakizasion lor Minister Ledikasion oubien lor nou bann edikater devoue dan nou bann lekol. Okontrer, li en lapel ki pe siport zot travay an asiran ki zot ena enn framework ki azour, konpreansiv e akseptab, ki zot kapab depan lor la dan travay ki zot pe fer pou benefis nou bann etidian. Enn kod kondwit modern, li devret adres bann drwa ek responsabilite tou etidian avek balans. Li devret inkli bann prinsip restorativ, non pa zis bann aksion pinitiv. Li devret reflekte langaz inklisiv, afirm dignite e promot partisipasion bann etidian dan bann desizion. Li devret osi fer provizion lor klarite bann edikater, paran, ensi ki bann administrater pou ki bann ka konportmantal li gagn zere avek lazistis e konsistans. Speaker Lasanble Nasional, Roger Mancienne, inn vinn nouvo prezidan Lasosiasion Parlman bann pei manm Komision Losean Indien, COI. Sa i swiv enn sesion plenier sa lasosiasion ki ti fer Moris resaman. Nouvo komite exekitif sa lasosiasion, li osi inkli manm elekte Cascade, Philippe Monti, lor kote Sesel. E apre, li ena enn reprezantan sak pei manm, sa zot sorti Komor, Madagaskar e biensir Moris. Misie Mancienne, li dir ki enn loner pou pran enn tel rol e inn osi insiste lor linportans kontign travay ansam pou swiv bann lide ek plan ki'nn gagn diskite. Dan zot rankont Moris, bann pei manm inn tom dakor pou ed nouvo Parlman Lazenes e zot inn dir ki zot pou vinn kouma obzervater dan Lasanble Parlman Frankofonn Mondial. Biltin i kontigne avek bann size nasional. Lakour Siprem inn deside ki Kazam ek prevansion terorizm i kontigne avek mem lekip avoka pou premie ek deziem akize ki deza la. Sef Ziz Ronnie Govinden inn pran sa desizion apre ki premie akize dan sa zafer, Mukesh Valabhji, ti inform lakour ki li pa'nn reisi gagn enn avoka isi mem pou reprezant li. Nou a rapel ki yer avoka etranze Misie Valabhji, James Lewis, ti sorti dan sa zafer e Misie Valabhji ti'n gagn enn lalis avoka isi mem ki inn kontakte, me li pa'nn gagn enn pou reprezant li. La inn demann lakour pou donn li 2 semenn pou rod enn avoka aletranze. Avoka prosekision inn obzekte an dizan ki sa ka pe ekoute depi Ziliet 2023 e pros pou termine. Alor, pou anvoy sa ka pou ankor 2 semenn, li pou afekte drwa pa zis bann akize dan sa zafer, me lezot akize dan lezot zafer kot mem avoka ki ladan. Dan so desizion, sef ziz ti dir ki depi komansman, lekip avoka Misie Valabhji e lot lekip avoka so madam Laura inn travay ansam, kot zot inn prezant mosion ek soumision konzwintman, ki alor zot ti pe fonksionn kouma enn sel lekip. Alor, swivan depar Misie Lewis, bann avoka ki reste pou sa koup Valabhji, li a kontigne avek zot defans. Sa zafer pou kontigne ekoute demin, 9h30 bomatin. Lakour Siprem inn kondann enn sitwayin brezilien, Bruna Santos de Oliveira, 28 an prizon. Sa madam ti ariv Sesel le 15 Zanvie lor enn vol Emirates sorti Dubai e li ti gagn arete apre ki lotorite ti dekouver plis ki 4523 gram kokainn kasiet dan so valiz. Ler li ti pronons zizman, Sef Ziz Ronnie Govinden ti deklare ki akoz sirkonstans grav, sa kondane pa pou kalifie pou remision. Sepandan, letan ki inn deza pase an detansion pou gagn dedwir lor so santans. Sef Ziz inn osi note ki si sa kondane pa satisfe avek sa zizman, li kapav ena drwa fer rapel kont sa santans dan lespas 10 zour travay, dan lespas 10 zour, pardon, e 10 zour travay apartir dat zizman. Enn garson 25 an sorti Cascade inn gagn arete an koneksion avek sa aksidan fatal ki ti arive yer swar Petit Paris. Sa garson inn pas atraver bann prosedir legal, apre pli tar gagn large. Antretan, lanket i kontigne dan sa ka fatal e sa sispe i ekspekte aparet devan lakour pli tar. Dan enn linsidan ki'nn arive abor enn bato, Sa patron, enn garson 18 an sorti Cascade, inn gagn rimann 3 zour an detansion lapolis e enn lanket inn koumanse dan sa linsidan. Sa linsidan i konsern enn lesey pou met dife avek lintansion pou detri enn propriete. Komision Linformasion Sesel, an kolaborasion avek UNESCO e Sant pou Lalwa ek Demokrasi, pe organiz enn latelie 4 zour baze lor akse avek linformasion. E dan sa latelie, bann partisipan ki inkli reprezantan antite piblik inn aprann plis lor lalwa akse avek linformasion ki Komision Linformasion Sesel inn introdwir depi 2018. Sa avek bi pou promouvwar bon gouvernans, par ranforsi latransparans, rann kont e lintegrite dan servis piblik. Latransparans dan bann prosesis gouvernman e pou manm piblik gagn akse avek linformasion ofisiel i esansiel pou siport demann sitwayin pou bon gouvernans. Sa i parmi bann topik prinsipal ki sef egzekitif Sant pou Lalwa ek Demokrasi Kanada, Toby Mendel, inn diskite dan so prezantasion kot enn latelie ki Komision Linformasion Sesel, an kolaborasion avek UNESCO, inn organize. Sometimes being a very small country is a challenging thing, but in terms of trust, I think you have a benefit there. It's easier for small countries to be close, for the governments to be close to their people. Being open, you know, providing information freely and easily to citizens absolutely improves the relationship with them. Instead of rumors, we have solid information. Another, again, very positive benefit, as I see it, is states should adopt and implement right to information laws as part of the development framework. And the reasons for that is that if you are open with citizens, if you're sharing information with them, they are going to be more involved in development processes, and involvement of citizens in development strengthens development. Bann partisipan inn inkli reprezantan antite piblik e zofisie ansarz linformasion, kot zot inn osi fer informasion pou fer rapel lor kwa sa lalwa akse avek linformasion e so linportans. Se Komision Linformasion Sesel ki responsab pou inplimant e promouvwar sa lalwa. I ena apepre 125 information officers ki tre, tre inportan e zot baze dan bann lantite piblik. Tou manm piblik i kapav al kot sa bann information officers pou request linformasion ki zot bizin e i ena sertin prosedir ki zot bizin follow anba sa lalwa. Apre, i ena heads osi ki form part of that landscape vizavi enn review, si i arive, e finalman enn appeal. I pou fer li 7 an depi sa lalwa inn gagn inplimante e Madam Chaka i dir i pe al tre bien. Toule lane nou pe azout bann enn de eleman pou nou progrese. So, par exanp, next, nou pe sey travay lor improvement of the IT infrastructure. So, tou sa letan, ler enn dimoun i anvi son linformasion, i bizin ekri, i kapav ekri li via enn email, oubien enn let, i kapav drop, oubien par lapos. E la nou pe sey avans li pou fer enn fason ki nou ena enn portal, ki sa bann request i kapav gagn mete dan sa portal pou fasilit tou dimoun. So, mo war li sa lalwa pe al tre bien, mo satisfe. E i ena boukou louvraz pou fer, e boukou louvraz inn already gagn fer. Lor kote linformasion, enn ler dimoun pa oule release, la mem la, ler nou fer educational program, nou fer awareness, nou sey fer mediasion, e nou travay ansam, and by and large, mostly, i ariv, I say 90% of the cases, i gagn rezoud. A few of the cases ki pa gagn rezoud, then i al enn full appeal, e i gagn plis, par exanp, kapav gagn enn sanction lor la, enn fine lor la. Alaveni, Madam Chaka i dir zot pou kontinielman fer sa bann aktivite e fer plis ledikasion atraver media sosial pou manm piblik konn plis lor zot drwa akse linformasion. Dernie zour sa latelie i demin. Lazans pou Proteksion Sosial ek Fon Pansion inn dir ki kapav annan fot dan benefis retret dezabilite ek linvalidite ki'nn vinn an fors le 1 avril. Sa de antite inn dir ki zot pe travay ansam pou zot fer sir ki zot rekord i koresponn e ki peyman i gagn fer korekteman. Akoz bann fot, peyman i posib i annan dimoun ki pe gagn tro boukou oubien mwins larzan. Enn fwa ki tou inn gagn regle, ASP pou kontakte ninport dimoun ki'nn gagn afekte pou rezoud okenn peyman ant annan plis oubien mwins peyman, savedir bann ki'nn gagn plis e bann ki'nn gagn mwins. E i osi inportan pou note ki bann nouvo benefis pa pe aplik pou bann ki resevwar pansion Lafors Defans, vi ki zot pran zot retret pli boner. Bann etidian lekol Lakademi Maritim pou lane 2024 inn konplet zot letid lane pase e inn ena enn seremoni rekonpans, enn seremoni ki'nn fer kot Sant Konferans Nasional yer apremidi. Antou 104 etidian inn resevwar zot sertifika apre ki zot inn terminn zot letid kot sa lakademi. Dan sa 104 etidian ki'nn resevwar sertifika, i ena 56 ladan ki lor nivo sertifika, lor nivo sertifika selman, e 48 lor nivo sertifika avanse dan kat diferan program. Se Eliel Meriza ki gagnan Lakoup Prezidan pou Lakademi Maritim lane 2024. Eliel inn konplet so letid dan sertifika avanse pou lasians notik. Apart ki Lakoup Prezidan, inn osi gagn award pou meyer zefor dan sertifika avanse pou lasians notik. Ozordi mo santi mwa fier pou tou bann travay ki mo'nn met zefor ladan. E kapav dir mo ti ekspekte, pa tro, ti ena bann dout. Selman ozordi mo kontan. E mo zwaye. Ti enn roller coaster, mo kapav dir. Ti mix avek lemosion. Ena letan ti gou, ena letan ti inpe difisil, me selman an toultan ena mo bann koleg, mo bann ansegnan, avek mo mama dan lakour. Maritim i enn landrwa kot ou aprann akademik plis. E boukou travay lame, travay deor, koumsi pa dan laklas toultan. E zis gou koumsi. Dan sa group etidian, i ena ki'nn fer letid dan sertifika pou teknolozi lapes, sertifika avanse dan lasians lapes ek teknolozi lapes, sertifika avanse pou lasians notik e sertifika avanse dan mekanik lamarinn. E pou sak program, inn ena award pou meyer zefor e pli bon performans. Lor kote bann award, award pou Heart and Hustle inn al pou Lia Celestine, Board Award inn al pou Bria Waro, inn osi ena award sorti kot de minister, sa i Ledikasion ki'nn al pou Hilaria Ernesta e Minister pou Lapes ek Lekonomi Ble ki'nn al pou Sarah Eteve. Direkter sa lakademi, Mahesa Abeynayake, inn inplor sa group etidian pou mazinn lor zot fitir. You will take with you not only that knowledge, you will take with you the discipline we instilled in you. You may not appreciate it now. You may not have appreciated 2 years ago when you started. Hence the challenge. But this is something you will take away with you for sure. May fair winds always fill your sails, and may your journeys as rewarding as they hold. Antou, i ena 104 etidian ki'nn resevwar zot sertifika pandan sa seremoni, 56 ladan ti lor nivo sertifika e 48 lor nivo sertifika avanse dan sa kat diferan program. E vwala, sa ti nou biltin nouvel. Mersi pou ki'nn swiv. Toutswit, lor SBCN touzour, ena nouvel sports avek Henrico. E sa pou swiv 9 er avek program lokal Tremolo. Me lor SBC 2, ena program Dialog an direk e tanto program ena pou tit COVID-19, 5 an apre. Mersi, bonswar.